Ja nüüd taas midagi neile, kes on teadlikud tarbijad ja armastavad oma kätega luua. Iira Sergejeva tuunikast aitas meil kuldsest nõukaajast pärinevat rannatooli tuunida. Raam sai värvitud ja uus kattekangas ning polster valitud kanga džungli pead pööritavalt rohkete võimaluste vahel. Täiesti hämmastav, et seal oli ka praktiliselt üks ühele samasugust rätiku kanga laiust retro triibulist kangast. Valik oli raske, aga valitud sai. Kõigepealt, kui me võtame seal kuuri alt selle päevitustooli või aiatooli, siis on näha, et ta natuke kas on kulunud või kangas võib-olla, kas vahest on isegi allitama läinud ja katki. Siis on hea näiteks see maha võtta, osta uus kangas. Siin tuleb muidu jälgida ainult seda, et kuna see raam käib kokku ja siin see istumise pool on raam kitsam kui ülevalt, et siis mõõt tuleks võtta selle alumise raami järgi, siis ta istub hästi. Ja võtta see õige mõõt, kas või selle vana kanga järgi. Välja lõigata, siis sinna peale ilusti kas pitsi panna või läbi õmmelda, nööpe, paelu. Siinä võib ka isegi üles tripid õmmelda. See on nagu puuvilla kangas ja selle me ostsime kanga džunglist. Seal on hästi suur valik igasuguseid kangaid, pitse ja paelu. Aega võttis selleks paar tundi. Kõigepealt ma õmblesin selle kokku ja sättisin pitsid, külge palistasin. Raami külge kanga kinnitamiseks võib kasutada klambreid ja klambripüstolit. Ja kui ei ole, siis võib kasutada naelu. Kui on näiteks kodus on kahte värvi kangast ja võib võtta aluseks võtta valge ja peale lõigata sinisest lille motiivid ja alla asetada vätiin ja läbi õmmelda, siis jätab sellise mahulise mulje ja võib ka kasutada paelu lillevarteks. Ja võib kasutada ka samasugust triibukangast, et jätta madratsi muljet. Ja seda sellist kangast on kanga džunglis müüa. Kui nüüd võttagi käteräti laiune, siis ei pea serva palistama, aga võib kasutada kahekordselt, siis on ta tugevam. Kui võtta sealt madratsikangas, siis sealt jälle lõigata välja õige laius, ära palistada ja jällegi raami peale klambritega või naeltega kinnitada.